golf. Zdravo, Henry. Kako si danas, loptico za golf? Sjajno sam, hvala ti, Henry. Obožavam provoditi vrijeme na terenu za minigolf. Mogu se igrati na smiješnoj klackalici. Wow! I na otkačenoj vjetrenjači. Wow! I na luckastim odbojnicima. I onda se otkotrljati natrag u rupu. Tako ugodno. Wow, to je sjajno. Živjeti na terenu za minigolf zasigurno je najbolja stvar ikada. Zaista je, Henry, ali postoji jedna stvar koju sam oduvijek htio napraviti, ali nisam imao priliku. Što to, loptico za golf? Otići na plažu, ispeći tortu, jesti sir i krekere na mjesecu. Bolje od svega toga, Henry, oduvijek sam se htio igrati na natjecateljskom terenu za golf. Poput igrača golfa s televizije. Tako je, Henry. Kada bi barem ovdje bio profesionalni igrač golfa. To mi daje sjajnu ideju, loptico za golf. Mogao bih postati profesionalni igrač golfa. Zajedno možemo igrati na natjecateljskom terenu za golf. To je sjajna ideja, Henry. U redu, loptico, najprije ono najbitnije. Trebaju nam palice za golf. Je li netko rekao da treba palice za golf? Mi smo rekli torbo za golf. Kakvu vrstu palice bi želio, Henry? Imam pitching wedge. Ja udaram lopticu visoko u zrak, Henry. Imam puter. Ja sam dobar u udaranju loptice ravno preko zemlje. I zadnju, ali ne najmanje važnu, imam driver. Ja volim udarati lopticu vrlo daleko, Henry. Čini se da si ti prvi na redu, driveru. Ne zaboravi mene, Henry. Ne možeš igrati bez mene. Cilj je igre, Henry, dovesti me od početne pozicije do rupe sa što manjim brojem udaraca. U redu, loptico za golf. Krećemo! I ja! Sjajan udarac, Henry. Uskoči, zaveži pojas i dopusti da ja preuzmem stvar. Hvala, vozilo za golf. Hajdemo svi. Krenimo! Zdravo, otvoreni prostore. Zdravo, Henry! Zdravo, prepreko. Zdravo, Henry. Zdravo, ptičice. Zdravo, orle. Zdravo, albatrose. I ja! Zdravo, Henry! Sjajno nam ide. Još jedan ovakav udarac, Henry, i bit ćemo na greenu. Ovamo, Henry. Ali oprezno, čini se da se vrijeme pogoršava. Ne brini, loptico. Prepusti to meni. Pitching wedge, molim. Izvoli, Henry. Hvala, torbo za golf. U redu, rupo. Stižemo ti. I ja! Sjajan udarac, Henry. Ide ravno prema rupi. O ne, vjetar je otpuhao lopticu ravno u šumu. Što ćemo sada, Henry? Pao sam na najgore moguće mjesto ikada. Nikad nećemo uspjeti doći do greena odavde. Ne brini, loptico za golf. Mislim da imam ideju. Puter, molim. Sretno, Henry! Hvala svima. Sjajan udarac, Henry. Ne samo da si uspio doći do greena, nego si me još i ubacio u rupu. Bravo! Hvala, loptico za golf. A sada, tko je za partiju minigolfa? Dan kad je Henry upoznao lopticu za golf, sa svima on se smijao. Dan kad je Henry upoznao lopticu za golf, s prijateljima on zabavio se. Henry! Moja mama me zove, loptico za golf. Moram ići. Bilo je lijepo upoznati te. Zadovoljstvo je bilo moje, Henry, i hvala ti što si mi pomogao da zaigram na natjecateljskom terenu za golf. Nema na čemu. Ugodan dan. Zbogom, Henry! Zbogom. Stižem, mama.